this? Wetin dey now? This lorry wan fall my hand today o. This one na small thing now. Ah, na wetin? My body don dey too old for this job. Mofo, no be old age dey worry you at all o. Na wetin you no know na im dey kill you go so. Hey, bring my Roxy 5000. As you see me so, I just dey come from Lagos. From here, I dey go Benin. From Benin, I dey enter Port Harcourt sharp sharp. You no dey tire? Tire for where? Eroxy 5000 wey get 100% natural herb go make your body strong kakaraka. Eroxil 5000 dey give 100% natural energy wey go make your body dey kampe every day. No be only for adult o, e good for children too, and e go comot all the pain for your body. Eroxil 5000, e dey 100% natural. Eroxil 5000, Eroxil 5000 dey for chemist and pharmacy throughout Nigeria. 5000 go make your body dey